ni, i vekin a khutbetna tawh muak ni le. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I speaker ding i sap mat deuh in ah zaksakna khat kong nei ding a, zing ciangin ah Siapipa Sia Michael in ah hong makaih in cin, biakinn lam ding cih mipi i lungsim sungah kihapsan i pai ding a, biakinn lamna upna kamciam deihtakin ah kibawl ding hi cih tua a masa in ah i gen nuam a, biakinn lam ding ah Topa in a tate mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Before I invite our speaker tonight, I would like to raise a hand, our Mrs. Wilkerson. Siapi Pai Si hi, khutbetna tawh muak ziahziah ni hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang, lungdam mahmah hi. When we say thank you, we said lungdam mahmah. May you repeat, lungdam mahmah. Please welcome Brother Wilkerson, the Tennessee Secretary. I mean, Tennessee District Secretary. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Amen. Hiah Siapipa pen tulaitakin ah i Tennessee District ah Secretary hi in ah, Dixon minute 40 sinsen bang tua pek panin ah mawtaw hong pai vangvang hi in ah, a nupa in hong kihel pen nakpi takin ah i lungdam in. Halleluiah thum vei tawh, we want to welcome you with shouting hallelujah three times. All right. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. We are glad to be here tonight. Tuni hih lai mun sanah kong om theih uh nakpi takin ah ka lungdam uh dam hi. My wife and I have already enjoyed church. Ka zi tawh hih mun sanah biakpiak khop pen nuamsa mahmah hi ung. I believe you all love God. Pasian na it uh hi cih pen ka mu hi. I believe you love to worship God. Pasian biak pen nuam na sakna uh ka mu hi. How many believe God is real? Pasian a um taktak tengin a khut lam peuhmah dih ni a lawmte. Hallelujah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ni. Hallelujah. Praise God. I feel the Holy Ghost in this house tonight. Hih mun sanah Pasian Kha Siangtho nasepna om hi ci-in ka thei hi. I believe Jesus has come to church with us tonight. Tuni in ah Jesu pen eite laisang om hi. How many brought Jesus with you to church tonight? Tuni in ah Jesu hong tonpih om hiam? How many gonna take Jesus home with you tonight? Tuni in ah Jesu a ciahpih ding i om hiam? How many believe Jesus lives inside of you? Na lungtang sungah Jesu a luhsak nuam i om hiam? Christ in you, the hope of glory. Na sungah ama minthanna tawh hong omkhawm hi. How many received the baptism of the Holy Ghost? Tuni takin ah Pasian i ompihna, Kha Siangtho ompihna a khansa teng khut lam ding hi hang. And it gets better every day, doesn't it? Nisimin ah a nuam semsem pen bang hiam cih leh Kha Siangtho hong ompihna hi. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, I appreciate serving the Lord, don't you? Tuni in ah hih bangah Pasian min phat pen nakpi takin nuamsa hi. Hallelujah. Amen. It is an honor to be in this service tonight. Hih lai mun santakah om, kong kihel theih uh pen nakpi takin a kangtang a. I give honor to Pastor Leon tonight. Sia Michael tungah nakpi takin lungdam hi. And the ministerial staff. Hih lai mun sanah Pasian nasemte ahi zongin ah tuate And all the saints of Zomi Pentecostal. Zomi Pentecostal Church pawlpi mite tungah lungdamna lianpi kong pulak nuam hi. As the Tennessee District Secretary. Tennessee District la-atpipa ka hihna tawh. Of the United Pentecostal Church. United Pentecostal Church panin ah. We are excited to welcome Zomi Pentecostal into our fellowship. Zomi Pentecostal Church pen hih Tennessee ZPC sungah kong welcome uh hi ci-in ah hong gen phapha nuam ing. I like what I feel around here tonight. Tuni tak a hih mun sanah om pen nuam ka sa hi. I like what I heard around here tonight. Note i Pasian min na phat ziau zong ka za ngei a. Praise God. Topa min ka pahtawi hi. I believe you worship the same God I worship. Nang i Pasian min phat le kei Pasian min phat Pasian kibang hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I have already commented to the band. Hih lai mun sanah band-te tawh. These guys do a good job. Lamdang sa ing amau i te i na. Why don't you give the band a good hand tonight? Ya, band hong tumsakte khut bengna tawh pahtawi ding hi hang. And then all of those fine singers up here. Hih lai mun san lai siam mahmah khempeuhte zong. Give all those singers a good hand tonight. Khut bengna tawh pahtawi ding hi hang. Then give yourself a good hand for worshiping God. Khut bengin Topa biak khawm ding hi hang, pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. I appreciate the invitation to be here tonight. I really do. Tuni takin ah hih lai mun san ah Pasian thu gen thei ding nong sap man nakpi takin ka lungdam hi. I'm the only thing between you and bedtime. No. I'm the only thing between you and going night-night. Let's read from John 6. I'm sorry. That's all right. Johan a lian 6 na sung sim ning hi hang. I know I'm the only thing between you and going home. Note le kei inn ah ciah khawm hi leng ut ing. I don't want to keep you too late. Oh, hih teng mun san ah sawt veipi tak koih nuam keng. 'Cause you got one more service tomorrow. Zing ciangin ah biakpiakna khat vei nei lai ding cih hong thei ka hih manin ah sawt vei hong koih lo ding hi. Let's read John 6. Johan a lian 6. Verse 1. A neu 1. After these things, do I need to give you a chance to find it there? Got it. After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. Tua nung ciang Galilee tuipi, Tiberias tuipi zong a kici gal khat lam pek ah Jesu a galkah hi. And a great multitude followed him. Mihon tampi in. Because they saw his miracles which he did. Cinate tungah a hihsa limna lamdangte mu uh ahih man amah a zui uh hi. On them that were diseased. Jesu a zui uh hi. And Jesus went up into a mountain. Tua ciangin mual pangah. And there he sat with his disciples. Jesu a nungzuite tawh a tu hi. And the Passover, a feast of the Jews, Jew-te Paisan pawi hun a nai ta hi. was near. A nai ta hi. When Jesus lifted up his eyes Jesu a dak toh leh and saw the great company come unto him, ama lam zuan a pai mihonpite mu hi. He said to Philip, Philip kiangah, Where are we going to buy bread Hih mihonpite nek ding that this crowd may eat? an koi-ah i lei ding hiam? Note verse 6. A neu 6na ah. This he said to prove Philip. Amah in a hih ding, amah in a hih ding. For Jesus himself knew what he would do. Amah in a hih ding a lungsim sungah thei khol khin napi. I want to preach tonight that God always has a plan. Tuni-in ah kong gen nop bang hiam cih leh Pasian in ah gelkholhsa tawh na sem hi. How many believe God always has a plan? Pasian in ah ngimkholhsa nei ci i um tek hiam? God always knows how to work things out. Pasian in ah na a piang ding pen aman gelkholhsa nei hi. God always has the answers. Pasian in ah i thungetnate khat peuhpeuh pen a phi a nei khol Pasian hi. We may have questions. Khat veivei dotna tampi nei kha thei mah ni. But God has a plan. Pasian in a ngimna khat nei khin, na nei khin hi. God has a plan for your life. Pasian na nuntakna ngimkholhsa khat nei hi. God has a plan for your family. Na innkuan a ding Pasian gelkholhsa khat nei hi. God has a plan for Zomi Pentecostal Church. Pasian a hih biakinn a hong pai ding gelkholhsa nei ve aw. Oh, let's worship the Lord. Pasian pahtawi khawm ding. Hallelujah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding. Hallelujah. Praise for again. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen, amen. You may be seated. A nuam in a tu ding hi hang. Isaiah declared the word of God. Jeremiah, Isaiah in ah Pasian i thu a tangkona ah, Remember the former things of old. A lui nate phawk kik un la. For I am God. Ka sem khin zo hi. And there is none else. A dang bangmah om kei. I am God and there is none like me. Kei tawh kibang Pasian dang kuamah om lo hi. Declaring the end from the beginning. A pat a pat tawp dongin a tangkosak un kei tawh kibang kua om hiam? From old times. A kipat cil a kipanin. That are not yet done. Not finished yet. No, bangmah a kizosa om nai lo. God said, "I will do my pleasure." Keimah in ah keimah lungkimna dingin ah ka hih ding hi. We believe that God knows the end from the beginning. Pasian in ah a kipat a kipat tawp dongin a thei Pasian hi. James said in the New Testament, Thukhun Thak ah James in bang gen hiam cih leh, known unto God Pasian are all his works ama nasep khempeuh, from the beginning of the world. A kipat cil a sepsa khempeuh. There has never been a time Hun kipat cil a kipan that God doesn't know what he's gonna do. Ama i sep ding khempeuh pen amah bekin thei hi. That God would not have a plan Pasian in ngimsa gelkholhsa for that very moment. A tua hun a kipan a gelkholhsa hi in ah. On this Saturday night, Tuni Sani nitak mahmah in sa, we are in the plan of God. Hih teng a i om pen Pasian i gelkholhsa hi. God wanted us to be in this service. Pasian hih mun san i om ding a gelkholhsa hi. God wanted us to worship him. Amah i phat ding pen Pasian i gelkholhsa hi. God wanted us to praise him. Pasian i phat ding pen ama deihna hi. It's God's plan. Hih pen Pasian ngimna hi. God knows all things. Pasian in theih loh nei lo hi. His power to know all things. Amah pen a vanglian mahmah Pasian hi. He knows our thoughts. I ngaihsut khempeuh thei in ah. He's acquainted with our ways. I khang khempeuh zong amah i bawl hi in ah. He doesn't have to ask anybody for his thoughts. Amah i ngaihsutna pen mi khatpeuh tungah dot kisam lo hi. He doesn't have to ask anybody for a plan. Amah bang ka gel tam aw ci-in ah kuamah dot kisam lo hi. Because God always has a plan. Pasian in ngimkholh, gen, gelkholhna khempeuh gelkholhsa nei hi. There is nothing beyond his knowing. Ama i theihna pen a kiciangtan lo. He doesn't learn anything. He already knows it all. Na khempeuh pen a sin tawm kisam lo in na khempeuh thei Pasian hi. Does anybody believe that tonight? I vekin i um hiam? Amen, amen. He knows the future. Mailam thupiang khempeuh a thei Pasian hi. As well as the past. Hun beisa khempeuh zong a thei Pasian hi. And he knows right where Zomi Pentecostal Church is tonight. Zomi Pentecostal Church tuna, nunung taka nang khel nang le kizong thei Pasian hi. Because he has a plan for your church. Pasian in a ngimkholhna nei Pasian hi a. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Now, in that God knows all things, Pasian in na khempeuh thei mah bangin ah, it's right to say he has devised plans or designed plans Pasian in pen for different time frames. Hun tuamtuam ah ahi zongin ah, aman gelkholhna a neihna pen ama dan hi in ah. Adam and Eve, first couple. Nupa masa Adam le Eve ngaihsun ding hi hang. The devil in his devious way, Dawimangpa in ah ama i zia le ama i khem nop nam tawh khem sawm in ah, he led them down a path against God's will. Pasian i deihna bangah nungta lo dingin ah khem in ah. As God faced Adam, Eve, and the serpent, Pasian in ah Adam le Eve bek hi lo in ah Satan tawh bangci bangin ah, God said, "I got a plan." Gelkholhsa ka neih om ve aw. God said, "This is my plan." Hih pen keima gelkholh hi. First of all, a masa in ah, he said to Adam and Eve, Adam le Eve tungah bang gen hiam cih leh, "You will pay for your sin." Na mawhna thaman na thuak ding hi ci hi. He told that serpent he would pay for his sin. Gulpi tungah zong, nang zong na mawhna thaman na ngah ding ci a. But God said, Pasian bang gen hiam cih leh, "Here's my plan. Hih ka ngimkholhsa pen bang hiam hong gen ning. I will put enmity between the woman and the devil." Satan le numei kikalah kitotna gal ka piangsak ding, tua pen ka ngimkholhsa hi ci. Your seed against his seed. Na suan le khak le ama suan le khak kido ding a. It shall bruise thy head. Nang in ah ama i lutang na sukham ding a. But Jesus will bruise Satan's head. Jesu in ah Satan i lutang tuankham ding hi. And he did that at Calvary. Calvary mual ah tua hong sukham, Satan lutang sukham tak. So Satan deceived Adam and Eve. Satan in ah Adam le Eve te a khem hangin. And they violated or they disobeyed God. Amaute in ah Pasian i ngimna, Pasian i deihna pen But God said, "I got a plan for you all." Ahi zongin ah Pasian in note a ding nang ngimna khat ka nei a. He was the lamb slain from the foundation of the world. Leitung pian ma pek a kigosa Pasian tuuno. And so on Calvary, he became our sacrifice. Calvary mual tungah amah le amah nuntakna hong kipiakhia, hong sihna. How many believe he defeated the devil at Calvary? Kua nitakin ah Calvary tungah Satan ku How many believe Jesus got the victory at Calvary? Jesu in gualzawhna lai ciang. Oh, because God had a plan. Pasian in gelkholhsa na nei hi. Hallelujah. Amen. God told Abraham, "Your seed will go into Egyptian bondage." Pasian Abraham tungah na suan le na khakte pen Egypt ah saltang ka koih ding ci hi. They were there 400 years. Tua mu, Egypt gam sungah kum 400 val bang saltang hi. And one day God spoke to a man by the name of Moses. Moses kici mi nei tungah Pasian bangci bang thu gen hiam cih leh. God said, "Moses, I've got a plan." Moses aw, ka geelna khat hong gen nuam ing, ka ngimna khat hong gen nuam ing. We're gonna take the children of Israel out of Egypt. Israel mite pen Egypt gam pan ka lakhia nuam hi. And so God began to reveal his plan. Pasian in ah ama i gelkholhsate pen Moses tungah gen in ah. Yeah, God spoke to Moses and said, "You're gonna lead this people out of bondage." Hih saltang mite na honkhia ding hi ci-in ah Pasian Moses tungah gen hi. So nine plagues or nine different pestilences came upon the land of Egypt. Gimna tuamtuam, gimna lianpi nam kuate Egypt-te tungah lak in ah. And finally, the last plan. A tawpna penpen Pasian lahkhia, Pasian ngimna a lahkhia bang hiam cih leh. God told Israel to take a Passover lamb. Israel mite tungah Paisan pawi a ding na tuuno khat kikeng un ci hi. Take its blood and strike it on the two side posts and the upper door post of the house. Tuuno si pen kong tungah na tat ding uh hi. And when the death angel came through that night, a that vantungmi tua zan hong pai tak ciangin ah, every house that had blood applied to it, they were able to live. Tua sisan a kitakna kong khempeuh a that vantungmi in a paisan in ah. They lived because the blood was applied. Bang hanga tua a that vantungmi in tua sisan kitakna pelh hiam cih leh sisan mu ahih manin ah. They lived because God had a plan. Bang hanga vantungmite in tuate that lo hiam cih leh Pasian ngimna hi, Pasian geelna hi. Let me tell you, God still has a plan. Pasian in geelkholhsa nei hi. And it involves His blood. Bang hang hiam cih leh tua sisan a muh tak ciangin ah. The blood that was shed at the cross. Tua sisan i cih pen Calvary mual tungah sisan ding i sak That is applied to our lives. Eite a dingin a geelkholhsa na hi gige. When we are water baptized in the name of Jesus Christ. Jesu min tawh kituiphum tak ciangin ah. We take the blood application on our lives, don't we? Tua sisan tatkhiatna pen tua tuiphumna sungah. What can wash away your sins? Sisan na mawhna pan hong tatkhia thei a. Nothing but the blood of Jesus. Pasian na sisan dang. Nothing but the blood of Jesus. Jesu sisan hang bek hi. Nothing but the blood of Jesus. Jesu sisan hang bek hi. Because God has a plan. Bang hang hiam cih leh Pasian geelkholh Pasian hi. Hallelujah. Amen. Khut beng Topa min pahtawi. Hallelujah. Amen. One day God's word came to Jonah. Pasian pen Jonah kiangah. God said, "Go to Nineveh and preach the gospel." Nineveh khua pai inla lungdamna thu va gen in ci hi. Tell Nineveh to repent. Nineveh khua mite kisikkikna ding gen in ci hi. Jonah disobeyed God. Jonah pen in ut hen, ut phamel lo hi. The Bible says a storm came on the boat where Jonah was a ride. Jonah a tuanna tengbaw a nawk ding huihpi Pasian sawl in ah. And they cast Jonah over into the sea. Tua mite in ah Jonah pen tua tuipi sungah a lotkhia tak uh ciangin. But God had a plan. Pasian ngimna khat a nei lai na hi veve hi ve aw. The Bible says, Lai Siangtho bang gen hiam cih leh, the Lord prepared a great fish Pasian in ah ngapi a valh ding, Pasian in ah ngapi na to swallow up Jonah. Jonah a na om valh ding na sehkhol zo in ah. And for 3 days and 3 nights, ni thum zan, sun thum zan thum, Jonah lived in the belly of that great fish. Tua ngapi gil sungah sun thum le zan thum Jonah nungta. Not a very good hotel. Tua pen hotel dan khat hi ama dingin maw. Not a good place to be. A nuam mahmah khat suaksak thei veve. But he found out God has a plan. Tua mun san ah Pasian ngimna khat na om ci pen man thei hi. He found out God has a plan. Pasian ngimna khat nei hi. How many believe there's a better place to live than in the belly of a fish? Tuni in ah ngapi gil sungah nuamsak mahmahna Pasian bawl thei ci kuan. Oh, Jonah had a prayer meeting in that belly. Tua ngapi gil sungah Jonah nuamsa mahmah le. And when he got finished, God said, "I believe Jonah obey me now." Topa aw, hih mun san pan bel nangmah i gen mahmah ka mang ding, ka zui ding ci. And finally, that old fish got upset stomach. Tua ngapi in bel a gil nuamsa nawn lo in ah. I'll let you finish it up, okay? Hong mansak ning. When Jonah finally ends up, the old fish vomits him. Ngapi in tua a sunga nuamsa pen lokheh ding in ah hong kithawi in ah. Jonah's willing to do what God wants him to do. Jonah in ah Pasian deihna sem ding a hong kipan ta in ah. He goes to the city of Nineveh and begins to preach repentance. Nineveh khuapi ah mawh kisikkikna thu gen in hong pai ta hi. And Jonah found the city responded to his preaching. Jonah in ah hih thu a gen tak ciangin ah Nineveh mite khua kisikkikna pen hong za hi. Because when God has a plan, Pasian in hong sawl tak ciangin ah, God's plan works. Pasian i ngimna pen tangtung zelzel hi. So many Pentecostal, God's got a plan for our lives. Pentecostal tate aw, lau kei ni. Come on, so many Pentecostal, God's got a plan for our lives. Nungta kei. God's got a plan for our lives. Pasian nang le kei ngimna nei hi. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus told Philip, "Philip, you don't know where we're going to get bread." Philip aw, hihte i nek ding moh bel thei kei mah ni teh. How many of you have ever run out of groceries? He said, Anybody ever run out of food? Tuni takin ah an I've run out of food a few times. But I want you to know, God told Jonah, "I've got a plan." Pasian in Jonah kiangah, And God told Philip, "Philip, you don't know where you're gonna get bread. Philip aw, an koi ah om But I know what I'm gonna do. Ken pen bang sem ning ci I know what I'm gonna do, Philip. Ken bang sem ning ci thei veng aw, Philip aw. I'm gonna take those five loaves Tua teng a moh and those two fish, tua ngasa tawn nihte. And I'm gonna multiply them. Hih teng khempeuh thupha pia leng. And the multitude of 5,000 plus Mi 5,000te sangah are gonna be filled. Tuate khempeuh nuntakna ding om hi. Because God had a plan. Pasian ngimna nei hi. Hallelujah. Amen. God has a plan. Hallelujah. Pasian in ngimna nei ve aw. One day Jesus visited a Virgin Mary. Pasian khatvei nungak siangtho And he told Mary, "God has honored you. Pasian maipha na mu khin zo hi, Mary aw. And you are blessed among women." Numei khempeuh lak panin thupha ngah pen numei na hi hi. Mary was troubled at the angel saying. Vantung mi in a gen ciang Mary pen very And she got scared. Lau hi ci hi. Afraid. Patau hi, lau hi. She said, "How is it that I could have a child when I don't even know a man?" Kei pasal tawh omkhawm ngei lopi bang hangin ei bang nau nei thei ding ka hiam ci hi. God said, "I've got a plan." Ka lai sai, ngimna nei Pasian kei lam thei lo na hiam ci hi. And it's called the Holy Ghost. Kha Siangtho a kici pen. The Holy Ghost is gonna overshadow you. Kha Siangtho in nang tuam ding a. And that which is gonna be born in you is of the Holy Ghost. Kha Siangtho in hong gaisak ding hi. You're gonna be overshadowed with the power of God. Pasian i vangliatna tawh na kidim ding a. That's exactly what God wants to do to every life in this service tonight. Tuni takin a mimal khat ciat tungah, tua Mary tungah sep The Holy Ghost wants to overshadow everybody in this house. Pasian vangliatna nang tuam nuam hi. He wants everybody to get the Holy Ghost. I vek khempeuh Kha Siangtho tawh kidimsak nuam hi. He wants everybody to speak with other tongues. Kam tuam tawh i vek khempeuh pausak nuam hi. As the Spirit of God give the utterance. Pasian hong piak bangin ah kam tuamtuam pau in. Because God's got a plan. Bang hang hiam cih leh Pasian ngimna nei Pasian hi. God's got a plan. Pasian ngimna nei Pasian hi. God's got a plan. Pasian in gelkholsa nei hi. Oh, feel the Holy Ghost here tonight. Kha Siangtho tawh kidim ding Pasian deihna hi. And God said, "The best is yet to come." Pasian bang ci hiam cih leh hong piang lai ding pen a hoih sem hong piang lai ding ci hi. Let not your heart be troubled. Na lung patausak kei in. You believe in God, Jesus said. Jesu Pasian i cih na upna. Believe also in me. Na upna bangin piang ding hi. In my Father's house are many mansions. Vantungah mi tampi, tampi takte tatna ka nei a. If it were not so, A om, note tanna ding om kei zenzen le I would have told you, hong gen lel ning. I go to prepare a place for you. Note a dingin a bawlkhol ka pai ding hi ci hi. And if I go and prepare a place for you, note a dingin a bawlkhol ka pai tak ciangin, I'm gonna come again. Kong pai kik ding a. I'm gonna receive you unto myself. Note khempeuh keimah man kong la kik ding ci hi. And where I am, tua ka paina munah note mahmah kong la ding ci hi. There you may be also. Nang zong na pha ding hi. Hey, folks, we're waiting on the rapture tonight. Tua ni lianpi hong tun ni tak ciangin ah, we're waiting on Jesus to come. Jesu hong pai ding ngakte hi hang. 'Cause God has got a plan. Pasian in ngimna lian. Oh, he's coming back. Hallelujah. He's coming back, friend. Amah nang le kei hong pai kik ding hi. Hong pai kik ding Pasian hi. Jesus is coming back. Jesu hong pai kik ding hi. You gotta get ready. Na kiging nai hiam, ute naute? You gotta prepare. Na kiging nai hiam? Because Jesus is coming back. Jesu hong pai kik ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus said, "I'll pray the Father, Pa tungah ka ngen ding a, and he'll give you a comforter, Huhpa hong pia ding hi, that he may abide with you, note tawh, note sungah hong om ding a, even the Spirit of truth, thuman thutak ahi Kha Siangtho, whom the world cannot receive, leitung in a piak theih loh, because it seeth him not." Na. It does not see him. A mu lo in, a mu lote in ah, it does not know him. A thei nai lote mah in. But you know him. Bang hang hiam cih leh nang thei na hih manin. 'Cause he dwells with you. Nang sungah om ding ahih manin. And among Zomi Pentecostal, he dwells in you. Pentecost tate aw, i sungah om Kha Siangtho hi a. "I won't leave you comfortless," Jesus said. Nang pen bel kong nusia ngei kei ding hi ci hi. I'm gonna come inside of you. Na sungah kong pai ding hi ci hi. I believe there's some folks here tonight that have Jesus inside of them. Jesu pen na sungah om hi. Hallelujah. Amen. Because God has a plan. Bang hang hiam cih leh Pasian nang tungah ngimna geelna nei hi. And this was God's plan. Hih pen Pasian geelna hi, ute naute. And when the day of Pentecost was fully come, Pentecost ni hong tun tak ciangin, they were all with one accord in one place. Amaute kipum khat in mun khat ah, hun khat ah om khawm uh hi. On Fain Street in Nashville. Nashville khuapi sungah. On Fain Street in Nashville. And suddenly there came a sound from heaven. Vantung pan aw lian mahmah, huih lian mahmah khat hong ging ci. Like a rushing mighty wind. Huihpi dan khat hong nungsuk ci ve aw. And it filled all of the house. Tua mun ah inn sungah om khempeuh dim ci. Where they were sitting. A tut laitak un ah. Oh, I believe it could happen right here at Zomi tonight. Tuni takin ah zong hih tak tuang piang hi ci ka mu hi. Yeah, I believe it could happen right here tonight. Yes, yes, yes. Tun zong piang hi tua. And there appeared unto them cloven tongues. Tua a lamdang mahmah muh a ka a leitang kilok in ah. Like as a fire. Meikuang i sukkhak bangin ah. And it sat upon each of them. Amaute khempeuh tua tung ci hi. And they were all filled. Amaute khempeuh Kha Siangtho kidim ci. They were all filled. Amau khempeuh kidim ci hi. With the Holy Ghost. Kha Siangtho tawh kidim ci hi. And began to speak with other tongues. Kam tuamtuam tawh pau hi ci hi. As the Spirit gave them utterance. Pasian in a kam tuamtuam piak bang pau ci hi. Somebody stand to your feet in this building tonight. If you believe God's got a plan for your life, Pasian in a nang a ding i why don't you raise your hands right now and say, "Yes, Lord." Say, "Yes, Lord." Somebody say, "Yes, Lord." Yes, Lord. Work your plan in my life. Amen. Hallelujah. Work your plan in my life. Hallelujah. Topa ci ni hang. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, if you don't have the Holy Ghost tonight, why don't you come up front? Let's pray together. Why don't you come up around the front? Let's pray together. God has a plan. God has a plan. He wants to work His plan in this service. Tuni takin ah hih biakpiakna tua a ngimna pen tangtungsak nuam hi. Ute naute, hallelujah, praise the Lord. I vekin a mailam ah pai ding hi hang, ute naute. Praise and worship makaite a mailam pai to ding hi hang. Pasian pahtawi khawm ding hi hang, hallelujah, amen. Pasian nang le kei a dingin ah a gelkholhsate, a ngimkholhsate tuni tak hong tangtungsak nuam hi. Khat, nih, thum ci-in ah i vekin ah hallelujah sagih vei awng ding hang a, kikawm Topa min pahtawi ding hi hang. Khat, nih, thum. Hallelujah. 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 I vek lungdam ko khawm ding hi hang. Lungdam ko khawm ding hi hang. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Ute naute tawmvei dai pak ding hi a. Tuni-in ah Pentecost tate a kimakaihna, i kimakaihna khat zang nuam hi a. Mawh kisik kikna i vek khempeuh in i pulak ding hi. Tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidimna i vekin ngen ding hi a. Ka kamgen i vek khempeuh zui, hong zui un hehpihna tawh. Topa Jesu aw, mimawh ka hi hi. Mikhial ka hi hi. Ka mawhna panin ka kisik kik a, Topa, nangmah kiang kong zuan hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak in ci-in Jesu nangmah min tawh thu kong ngen hi. Na Kha Siangtho tawh hong kidimsak in. Jesu min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam hi. Topa min pahtawi khawm lai ding hi, ute naute. Siamang makaih ding hi, Topa min pahtawi khawm ding a. Kha Siangtho nei nai lote Kha Siangtho i ngah ding nitak hi. Dam lo mite tungah damna i ngah ding nitak hi. Sia Kamkap a cidam lo hi, hong kikhawm zo lo hi. Sia Kamkap thungetsak ding hi a.